Tutto do funde, comanda il nostro chiaccio, a funivìa neppre debba, tu mi dà il nome, tu sei la regina, tu sei l'ipa, tu sei velca, tu sei bogata, sarebbe ricca, tu non ti pomoge, tutti ti conoscono, tu non sai dove sei, tutti ti chiamano, tutti ti vengono a trovarti, ti dai da bere a tutti, non ti stanchi mai, né d'inverno né d'estate, dai da bere, dai tutti turnini, sfede sempre e do svedni.